Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, ende fitrar zakator babote sual gorer. Hoñtte dibo, ki dibo, hodún dibo, hare dibo, hone dibo, dile faida ki, hókum ki? Inor babote sual. Inor juab ma házir óiye, billahi tawfiq, ya ikhwani, fitrar zakat kodiba foroz. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu nokol goredde, Bukhari Muslimor maze hádis asé, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Tóile foroz de yián buzilam. Har uore, zetaráttu háite óile to asé, zetaráttu zakat foroz óiye, ítarattú hámaha óibo. Ar zakat foroz no óiye aró hodún manúic asé de, ítarattu mal dolot bicí no, hom eri, lekin háite óile tong no. Ítarattú diya foribo. Góror maze zedún asé, gura, dhoóñr, maiyafuain, morotfuain, uggúa gulam tákile íballá diya foribo. Feçor bútore uggúa hámel tákile íballá don sunnot. Allahu alam. Dibo de hoñtte hoile Romzanor ahérittu. Romzan furaibar dui din agottú, ek din agottú, dui din agottú, ek din agottú di faribo. Idor nomaz foittó zaibar agottú hámaha di fela foribo. Idor nomaz foittó zaibar agottú ada gorí fela foribo. Sáhabaye keram ókkole Romzan furaibar dui din agottú ki goittó? Ada goittó de héndilla Abdullah bin Umar radiyallahu anhu boyan goijjé, Bukhari maze hádis asé. Yani قبل الفطر بيوم أو يومين ada goittó de héndilla hádis asé. Tó Rosul sallallahu alaihi wasallame Idor nomaz foittó zaibar agottú hámaha ada gorí felaitó. من أداها قبل صلاة العيد، يعني قبل الصلاة عفوا، فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Tóile ehón añárattú ki gorá foribo? Íba foroz, íba zakat, nomaz foittó zaibar agottú ada gorí fela foribo. Hodún diya foribo? 3 kilo. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu boyan goijjé de, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. Sá hoile íbar maze 3 kilo ttu ekkán gorí hom. Allar nobi zobanar maze bóle sair kuñc dito, no, sair kuñcor maze 3 kilo, 3 kilo foijjonto. Óde eriya, 1 kilo hom. Tóile zanilam hodún dibo yián, ar hon ciz dibo de, hon ciz dibo de, ze decor maze zin hái in dibo de. Tiañ foicá di faribo né? Añí onorar hañsé nokol gorí de, sáhabaye keram ókkol, Rosul sallallahu alaihi wasallam zendilla gorí boyan goijjé, tará zengori ada goijjé yián. Bout ulama keram ókkole tiañ di faribo, añí fotowa di de asé. Lekin añí onorar hañsé nokol gorí de, zendilla Rosulor zobanar maze, sáhabaye keram ókkolor zobanar maze accíl, yián nokol gorí, zattú zendilla amol goittó mone gorí fariba. Te Abu Said Al-Khudri radiyallahu anhu tañí ebbere sáf gorí boyan gorí de, كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام، وكان طعامنا يومئذ الشعير والزبيب والأقط والتمر. Te Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahabi, íba Abu Said radiyallahu anhu tañí hoódde, añára hoódde, añára háide cízottú ditam de. Añára háitam de ki, héttor maze ata accíl, gondum accíl, cúana angur accíl, cúana dut accíl, cúana házur accíl, ítara ziín háito ín dito diriya. Yar baade ya ikhwani fillah, diya foredde kiyólla? Diya foredde, ruzadar ókkolottu bout golot ókkol ruzar halotor maze ó. Inottún sáf óibolla, gorib miskin ókkol zetará asé, ítara Idor din de asé, hána fani faile tará kúcir maze córik ói faribó, Idor kúcir maze beggún córik ói faribó. Ar noóile gile no táke de tarattún duk gora foribó, ham goitte za foribó, maite za foribó. Ín no fán, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، وطعمة للمساكين. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu boyan goijjé. Tóile bái so, Rosul sallallahu alaihi wasallam sahaba Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu tañí boyan gorí de, ya Allah, Allah, añárar uore Rosul sallallahu alaihi wasallam foroz goijjé de fitrar zakat kiyólla, añára ruzar de maincóttu bout golot ókkol óiye, ínottu pak sáf óibolla, ar gorib miskin ókkolla musaada bonibolla, hána bonibolla, hédin tarattú oinno ham maze duñra no fore fán. Tóile ya ikhwani fillah, zakat diya foribó de, añára góror maze zedún asé beggúnottú, hodún diya foribó? 3 kilo. Diba de hare? Gorib, miskin, yetim, rari, zinottú háito loito ebbere nai, ítarare diba de. Hodún manúic de asé, iínolla duñre, fitrar zakat ólla ekka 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 duñre, galon eça gorí, ar yiántu loi uántu besi fele, yiántu loi uántu besi fele saiyó, e kéla ibá kéla oddóre zindigi bór kélat táka foribó, ahérattú sáza há foribó. Eilla hodún maincé kéla. Fitrar zakat loi hodún maincé kéla. Saiyó bái, yián Allar ebadot loi kélaiba. Allar ebadot loi aré, córiyot loi aré no kélaiyó honodin. Córiyot loi zedún maincé kélaiyé, beca beci duk faiyé. Beca beci duk faiyé. Híla goríba duniyar kessú mal doulotolla buli aré. Tuáñttu zorurot nai. loór, yiántu loi uñót besi felor, yiántu loi uñót besi felor, en gorór, in gorór dile beci, yián golot ham. Allar córiyot loiyaré, e córiyotor mosala mosil loi, ebadot loi, kéla ibá kéli no fare. Bout manúic ókkole endilla kéille de, hójor mazé, bodola hój buli hoó, onguli buli hoó, enguli buli hoó. Hoto duk tará far, ehsas goille tháar far, ar noóile goille tháar no far. Hoto maincé endilla hójore bodolli, ongoijje, engoijje. Ala kulli hal, ya ikhwani fillah, fitara zakat ko diba, ruzar ahárittú añára ada goríyum, zetaráttu háito loito asé, ítara fottí zonottú gura bura zedún asé góror mazé beggúnottú 3 kilo 3 kilo diyum, ídor nomaz foribar age age añára ada gorí felaiyum, goribore miskinore din, añára gorib miskin hísabe sini, háito loito ítarattú beci tong, hítarare añára diyum. Háde ciz añára diyum, thiañ foicá don no don, yián tuáñrar ektiyar. Rosul sallallahu alaihi wasallame thiañ no de, sahabaye keram ókkole thiañ no de. Bout ulamaye keram ókkole dibolla fotuwa diye thiañ, onora ektiyar. Añára Rosul sallallahu alaihi wasallam zenilla, Rosulottú sabit óiye, yián onorar hañsé boyan gorí foóñsai di diya. Aró kissú bout mosala mosili tákibo, onora fusár gorí fariba. Allah tabaraka wa taala zeddur elom diye, eddur loi juwab dim. Honókkan golot óiye de, Allahu alam. Allah maf gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.